pasal rohan nami tuhu ali Tuhan satakin nai dengan nami ma hatam na badiai nagabe boal pakodion nami buka maroha dohot pikiran nami asal boy hami mangatusi jala mangulahon hatam na badiai ali Tuhan pasada rohan nami asa sada hami di bagasan doamu na badiai. Amin. Hata ni dewata nagabe tutbuk jabita di minggutta sadarion ima minggu katante ima nasian buku pasalmen mamuka mai di pasalmen 150 ayat sada sahat di ayat onom songonen ma didok disi tamai diut ma di bagasan rohat dawe. Haleluya, puji hamuma debata di bagasan habadion nai puji hamuma ibana dihajak tajang nihagogon nai puji hamuma ibana ala hagogonna akana sumurungi puji hamuma ibana obattu hinagodang ni hatib bulanna puji hamuma ibana magdongan suara ni sarune puji hamuma ibana magdongan arpat dohot sokdam puji hamuma ibana magdongan tali sajak dohot panotoron nangat liat puji hamuma ibana magdongan asapi dohot tulila puji hamuma ibana magdongan ogung panggora puji hamuma ibana magdongan ogung panonggahi sude namat hosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya, ido saatna haleluya namat labatan puji ma Jehovah pujilah Tuhan salelen hita mangulu ikon mamuji dewata do hita alai bana do napa muluhon hita di poti bion mulu hala nati nopa di dewata dan mulu mamuji dohon pasangapun dewata jolma namate do ibana di bagasan mulu paktot dian jalan namate do ibana sian Tuhani songon gon ni minggutta sadarion ima minggu katante nama telapatan edeon hamuma di Jehovah ede naib baru di dia hita matinganan ikon mamuji dewata do hita dan olan di gereja hita mamuji dewata di jauh ke boido soal di tahun nasalku di jauh do hita matibada mamuji pasangat dewata ala bencana COVID-19 mau lihat mata dok tu dewata ala boy hita matbumu matlas deroha mamuji dewata di gereja ala tong do hita memakai masker cuci tangan dohot jaga jarak persiama hita tutuhani naik konsal kudo COVID-19 di waktu bion sude akta nati notpa ni dewata ikon mamuji dewata ala dewata namat kuaso di bagasan ngolu di jolma dan adong nang gugu di waktu bion sian dewata Porsea mahita molohala natinggas mamuji dohot pasangat dewata di bagasan muluna saina didongani jala di pasu-pasu dewata do muluna
unang mahita songan halak komunis dan adong haporsiauna tu dewata cahoba dan adong di bagasan bulu nasida jala dan manada ise dewata seholan waso nadong di potibyon na di pangasahon halagi jala makbudu tu dirina sendiri. Kita halak Kristen na tinubus di Kristus unang maulo hita songon halak komunis naso persea tu dewata cahuba ikon hondo ha persiapta tu dewata na tinopahita na manopahita di pangulwata siganupari unang mahita mapnaloja mamuji doon pasangat di bata kodang do pasu-pasu natajalo molo tinggas kita mamuji di bata puasa ikon saya pujot tadi bata alai bana do namat mulia saat tu ujung di tanaon jalahot ro disaliling nado hamulion dai alani do dan orang jolma di dok naik mamuji Tuhani alai sudena dinoppa di bata namian di bagasan laut dohot na di atta pulau ro di isina sudena atong molo somoni unang gawe kita tadikon kita jolma naso mamuji dewa cahuba ain macai godang do enggan dibasa dohot asin rohana natajalo dan habilangan kita songon raja David halak natinggas mamuji di bata salilin ibana mangulu ede puji-pujian tangiang di surat penibana garisada buku ima pasal men sude akalat musik songot hasapi ogung dibain nasida mamuji Tuhani digate jabe ikon sudedo alat-alat musik nadong tapake lau mamuji dohot pasangat di bata ete puji-pujian tu di bata ima sada bagian tata ibadah di pamingguan tahun alani taidehon ma ede puji-pujian tu jahuba makdongan suara nisahune makdongan artak dohot sokdam molo taidehon ede puji-pujian sonang maroha ni Tuhanta tu hita ede panidangion di si David lau mamuji debata jalaus ede hatu pando di bagas joro maka tidak konsalut asli roha dohot dengan bahasa di debata marojaon di panadayon di huaso dohot asli roha debata nasumurung di bathatopot bat pasal menido di bagasan hati goran di debata dohot habasonna tusalut natinopana saya jono do debata tuaka nama juibana di bagasan angka tangyakta nama ngidon di bagasan asitongan dohot hati goran di adopan di debata jala di tangihon debata do suara diangka na jojo di bagasan angka pangiduan dohot tangiang di sude jolma naro tuibana alani ikon berarti tahunot di panganganan nado puji-pujian dohot natau pinasangat di bata pangakuan di bagasan padidangion di asin roha dohot tolong di roha jala panatapan di roha nama pakilalaan di bagasan pangatamotion di debata ido jahan dihaperseon dihalak natakas majalo angka pambahenan di debata dijengkan bahasa na dileon nai disalut angka natinopana
manang tu salut jolma di sadok bakti biyon. Ia sakap di dewata ima asa dipasangap akan natino panaido ibana soman hataridaan di bakue di habak seonta tu pambahenan di dewata nago asiniroha dohot holong soman nam pinabatar na pinatuduhon di dewata partite anakna Yesus Kristus tu salut akan natino panai jelasahat tu sadarion dan muncat asin rohan dewata dihita ima dewata pakolong rohai digijang diturpukon diodolhon do ina perlu niakau ninguningan bahen pasangapon dewata itu bahen didok putih hamuma cahoba makdongan uning-uningan nian dan apalah uning-uningan ni nanaeng adalah nota alai pamujian itu molo tapake pe uning-uningan dalanta dui bahen pasangan pun dewata sudah namar kosa ikon mamuji Jehovah molo tapahusat-husat turpuki disungkul hondo tuhita paboa pasu-pasu doi molo mangolu do behita jadi apala tuhita do jojoi bican mangolu hita ikon pujian do cahoba ay molo dung mate hita dang terbahin hita be mamuji Jehovah balik ca didok do jalon nama disi obat tu aka nadi ulanabi sotung neang rohatta terlungobi ibak tikianan kira lan manosa kon manosa dihaperluan siap hari manosa paksikolahan yanakon tuna tumipu manosa di batadaton manosa di perkembangan zaman sudenai boido paholokon hita sian debata mulo gede so tapele hodrita tu debata tidak do dihata netetai mangula hita jolma manabun boni alai anggo jadina di debata doi bukete nomor 373 tung somat labatan do akta usaha napat lupa molo somat dongaton debata tapake ma baktikyanon bahen parsaoran nadinggan maradopon debata ay holan sian ibana do hagukota dina madalani nguluon hita sotung lebar rohatta disi tapudi may bana bitsan mangulu do behita bitsan di asi do behita bitsan juno do be ibana amen. Mauliate dohot puji-pujian ma kupasa tami tuho ale Tuhan debata Jehovah amanami maklas diroa dohami di minggu sadarion ima minggu katanti alaho Tuhan nama nopahami di bokti bion mauliate mali Tuhan disude denggan basam alani saya pujian nabi maho jala pasang apai maho saleleng hami mangulu jumolo sesama dosa nabi tak kudangi asaunan tarapat pasu-pasu nanilehon mutu hami di dia bihami oleh Tuhan saya dongani jala ramoti mahami salutna atong satu Roma daging dotot dinami pinuji pinasangap magwak munda badiai olak nion rodi saleleng nileleng na tangihon kami ale Tuhan di bagasan goat ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami matangiak kami tuho amen.